Ngah lo hia le Pu Mungpi. Live tang e Pu Thomas, na ngak pak ko maw. Oh. Na mic ki-mute khai dia. Ai, leitung bup a om it le ngaih Zomipihte, tuni December kha ni 8 ni, USA Central Time nai 8, nitak nam nai 8 in ah We Love Zomi Media panin ah a masa in ah hong mawk masa ung. Hi in ah tuni i kipat ma-in ah den a la hong sa Nau Kim hi in ah, a khua pen, a pianna khua pen Maubom hi in ah, i theih ding in ah la phuak siam Sia T. M. Ngun Bawi tunu hi in ah, tulaitak Atlanta, Georgia Atlanta khuapi a om in ah, la tawh a beisa Zomi khawmpi ah zong first runner up ngah in ah, Pasian talent hong piaksak mah ven. Tuni takin zong hih minam sungah i neih huai zia, si khat sa khatte i neih huai, kipumkhat huai ziate, i pankhop huai ziate, thu in zong la hi a, la in zong thu hi ci mah bangin ah, a lamal hoih mahmah le a aw hoih mahmah tawh tuni in ah tha hong pia in ah, hih bang i zat theih nading, i ngaih theih nading ama kiangah phalna na ngah in ah, aman zong khangno khat ahi a, minam it in, Pasian it in ah, kong pan theihna, minam ading ka pan theihna hi leh na zang lua un ci in ah phaltakin hong pia ahih manin ah tuni takin ah hih la hong ngaihsak mipite zak dingin ah Nau Kim tungah lungdam kohna zong hong pulak nuam ing. Mailam ah Topa Pasian in i minamte kipumkhat nading le ama minthan nadingin ah a piaksa talent, a lasak siamna tawh hong zatsak semsem nadingin ah, hih teng dan a thungetsakna pulak masa hang. Kha le tuni We Love Zomi Media panin ah a masa in ah hih We Love Zomi pen minam it a kiphut, hih USA gam bulphut in kiphut ahih mah bangin ah USA gam a om khangthak Zomite in ah, i minam i gam a bit nading le mite in hong nuaisiah loh nadingin ah a lunglut peuhmah in ah hong kizom un la, hih tengah pawl hong lut un. We Love Zomi cih bang minam it ngiat in ah biakna kipawlna, leitung kipawlna, Zomi minam kepbit nading le hut nading, i gam i lei mite in hong nuaisiah loh nading in ah mapanna ah, ngim le tup le lampi a kibang teng ma pang khawm in ah, kuamah kideina lo, sum le pai tha tawh, a thu a la tawh ma kipang ahih tak ciang ah, a vek, hih thu, hih lak a za khempeuh in ah, lunglutte in ah hih We Love Zomite tawh hong kizom un. I minam adingin ah ma kipang hi. A beisa kum 4 sung tawntung ma kipang khin hi, mailam ah zong kipang lai ding hi cih tua thu hoih hong pulak masa nuam ing. Tuni takin ahih leh i thu i kipulak ding le i kitheihsak ding ah, khuahun zui in ah hih media in ah news te i gen lian loh hangin ah, i minam sungah kipumkhat nading le thuman thutakte i theihkhiat nadingin ah kuamah kiko kisel nading om lo in ah, thuman thutak pulak nading media in a kizang zaw hi a, thu tampi tak kan in ah thupiang tuamtuamte balance in ah, adjustment bawl in ah, a dik mahmah tak ciang ah hih dan in ah, mipite kal ah a kipulak zel hi a, tuni tak i thulu ding ahih leh, bang hangin ah Zoland kipawlna pen Zuauland ci-in ah kizahpihna, kikobawlna tawh kigen mawk hiam cih thulu tawh gen ning hi hang. Tua ahih tak ciang ah tuni takin ah a kuamah a langlang ah hih ka thugenna hangin kuamah na kiko veh kei un la, na kiko kei un la, mailam ah zong Zoland pen Zoland mah ci-in Zuauland i cih nawn loh nadingin ah a i deihna bulpi ahih leh min i cih pen khangluite in zong, i pu i pate in zong, ei Zomite diakdiak min pen kimawk phuah lo in ah khiatna nei takin ah ka upa pasal pen ahih leh, i pa i pa kitam in ah, i pu i gamtat zia le a nuntak zia zui in ah, min a khiatna a kineisak hi. Tua mah bangin ah, a upa nihna, ta pasal a upa nihna ahih leh zong nu i pate cih bangin ah kitamsak in ah, nu lam a pu i a nuntak sungah a phutkhak zia le a gualzawh a lawhcinna le ama i nuntak ziate a kilamtangsak dingin ah tu min a kiphuah mah bangin ah tuni in ah i gen nop leh min tawh kisai in ah kuamah kiko kei ni. ZRA ahi zongin ah, PDF Zoland ahi zongin ah, khangluite in ah a na gimnei mahmah, a na thupisak mahmah min ahih tak ciang ah i min hoih mahmahte, a namtui mahmahte, a namtui mah le a hoih mahmah bangin ah kitheihpihna, kizahtaksak in ah kikona le kizahkona in ah i neih loh ding tua i lunggulhna pi pen tawh hong gen ding ka hih tak ciang ah Zoland supporter ahi zong, ZRA supporter ahi zong in ah a langlang ah hih minte i zat siam nading, kizahtaksak nading cih lunggulhna pi tawh hong gen ding ka hih manin ah tuni tak hih i live tungtawn in ah kuamah kitot kisel nading le kikonate om lo in ah mailam ah Zomi dena lai i zaksak mah bangin ah i dogalte i zawh nadingin ah ei i kipumkhat kul a, si khat sa khat i hihnate kithei in ah hih bangin ah thuneng nonote tawh kizahpih lo in, kiko lo in ah i kipawlna minte kizahtakpih in ah ei le ei i kipumkhat ciangin ah i dogalte i zo ding a, i gambit pan ding ahih tak ciangin ah tua lunggulhna tawh hong genkhia ding ka hih ciang limtakin na ngaihsak un la. a tam thei thei na share sak un, thuman thutakte le kilem nading gen ding i tak ciangin ah, share tampipi na bawlsak un ci-in ah a masa in ah We Love Zomi Media te ai tan zong tawh hong thum masa nuam ing. Hi in ah, bang hangin Zoland cih pen min ngaih mahmah in ah, i Zogam ai tangin ah a kiphuak min hoih min ngaih khat hi napi in, tu ciangin ah Zuauland ci-in ah i kikosak mawkmawk pen, tua pen Zoland supporter te a ding hoih lo, a za ngai ding a thei lo ta dingin ah, a supporter lo ta ding zong hoih tuan lo napi in ah, hih bangin ah i piankhiatnate pen a thu in ah a bul a bal panin, sakhi tuinek panin ah i pan ding a, mailam a kimawhsakna lo in ah, a beisa hun ah mawhna khialhna le kithangpaihnate i neih leh zong, tuate Lai Siangtho in ah na hehna ni tumsak ken a cih mah bang, tuate kimaisak in ah, i minte i min bangin kisam in ah, kizahko lo in ah, i hih theih ni. Ei Zomite pan khat in a ko leh, gul in ka mei hong sik leh peuhpeuh tu ding ci-a lampi ah a mei a tah, thang an tah bang, a tah mah bang, ei tua dan in ah khat in ah thusia tawh ko leh khat in ah, kam khat tawh ko pen khat in ah, kam nih kam thum tawh thuk cih bangin ah, bang ci ding hiam, kitawta ci ding hiam, tua teng tawh a om pahpah in ah, tua lam ciangte khiam in ah, tuni kitheihsiamna lam pen i manawh ding tua ka lunggulhna hi. In ah, Zomi Federal Union nuai ah, Kawlgam Revolution, Spring Revolution 2021 ah hong om pian tak ciangin ah, hih Zo PDF Zoland i cih pen, hih Tedim, a diakin ah Tedim bulphuh in ah hong kipankhia kipawlna khat ahih lam i theih tek mah bangin ah, Zoland ci-in hong kiphuat tak ciangin ah, tamzaw in ah makai mipil misiam le Generation Z te tawh zong a ki form up hi napi in ah, tua tunai teng zong hiah, Zoland makaite in zong, Atlanta kitelna ahi zongin ah, tua khit ciangin ah, a mun a mun ah Zoland makaite in zong thu hong suahsak kik tak ciangin ah, ka theihkhialh kei leh bang hangin ah hih Zoland min ngaih mahmah, Zoland pen Zuauland kici hiam cih pen, a beisa 2011 kum tu bang hun a beisa kal sungin ah, sanggampa Pu Cin Sian Sum hong ngongtat te in ah, ci ni in ah, a min kithei lo, ken zong kua tha hi cih thei tuan lo napi in ah, khutkhialhna tawh, a inn ah, a sanggamnu inn ah hong kisuam lupsak tak ciangin ah, tua tungtang in ah, a zingkhua vak ma in ah hih USA gam DC, Maryland area panin ah media te ahi zong mimal in ah, Pu Cin Sian Sum pen ngongtat ZRA te in ah hong thatsak in ah, a unu inn panin ah hong suam lupsak in ah, suam lup khit tak ciangin ah, a suam lum te in ah ZRA te ka hi uh hi ci-in ah, tua khit tak ciangin ah, Nitchauku te i sakhan ah paito in ah sum ngen, sum la un ah, a thah man sum la in ah, tua ciang, motorcycle tawh India lam ah pai hi cih thu hong om a kipan in ah, hih Zuauland cih hong kipan ci-in ah, kei mimal in ah ka ciapteh a khial in zong ka kilamen khol kei hi. Hi in ah, hih bangin hong om tak ciangin ah thu pen thu nung thu ma piang thei maw, piang thei lo maw ci-in ah, i nak kan mahmah ding tua pen mipi cing i tak ciangin ah nampi lungsim pai in ah kimawk ko lo in ah, kimawk thusuah bawl lo in ah, hoihtakin om leng hih PDF Zoland min ngaih mahmah pen Zuauland hong kicih nading thu om lo hi napi in ah, hih Pu Cin Sian Sum i hong nusiat dan a beisa in zong live ah zong ka genna om, pawlkhat lobby te in a genna om in ah, a tangthu hi tak ciang hih Pu Cin Sian Sum pen mipil minam it mahmah khat hi in ah, Tedim ah kitelpi ciang zong nidang in ah ZCD khangno makai khat ahih lam zong kithei hi. Tua ciangin ah, 2020 kitel tak ciangin ah NLD ah khangno lamah makai in ah Pu Mang Hen Ralte tawh kithuah in ah, a lawhcin nadingin ah NLD a lawhcin na nakpi takin ma panpih. Tua khit ciang Kawlgam hong buai tak ciangin ah, PDF Zoland ah, sum lam sang ahi zong ama panmun lian khat ah makai lam mah ama i siamna ama talent tawh panmun lian mahmah khat len cih ciang i thei hi a, tua pen mi kim in i nial theih lo hi. Tua zah khat in ah, aman a vai tuamtuam en i theihpih lo, a vai tuamtuam tawh Zoland sungah a panmunte ah pan le a mapannate lungkia in ah, amah PDF Zoland sungah makai khat in ah lungkiatna tawh vai tuamtuam tawh hong tai in ah Saizang ah tawlkhat bu cih pen mi kim in mipi in ah i zak kim tek hi. Saizang ah tawlkhat a buk khit tak ciangin ah meltheih tanaute in ah India lamah, Lamka lamah, Manipur lamah belto dingin ah sawl in ah, aman tua lamah a pai ma in ah Tedim ah a sanggamnu in, Sakol lamah sanggamnu in ah a buk laitakin ah tua bangin ah lipkhap huai takin ah Zomi mipil misiam makai muanhuai khat in ah hih bangin ah hong kisuam lupsak cih pen kuamah peuh in ah i theihsa tek leh, i zaksa tek hi in ah, A kumte a kivei hangin ah tunai ciangin ah Zoland makai lam panin ah hih Kawlte i theih dingin ah statement ah a zong hih Cin Sian Sum pen Zada le Ngong Tatte that hi cih danin ah hong kisuahsak kik tak ciangin ah hih thu ki-upmawh aw bang hanga Zoland min ngaih mahmah mipil misiamte tawh kiphuankhia, i kiphutkhia, kipawlna makaite in bang hangin ah hih bangin ah thute hong pho laklak kik hiam, hong sat suahsuah kik hiam cih ngaihsutna kawmin ah tuni takin hih thulu tawh hong gen ka hi hi. Hi in ah galkap panin ah tatpyi, sitpyi, tatpyi pen a om ngeina mei Kawl galkap hi ta leh, tua lo hiamtawi, singnuai mi, mual mite i galkapna pan a tai a om thei mah hi leitung ngeina hi. Ahi zongin ah tuni in ah ZRA te in ah hih Pu Cin Sian Sum a thah nading ciangin ah ZRA tawh amau bang thu bang la Kawlte kam kawm leng yan ngiu ngia yan sah nei ngei cih pen inntekte lam ahi zongin ah a zi Siama Kim Nu ahi zongin ah inntekte lam panin ah kam khat zong tu dong kiza nai lo napi in ah bang hangin ah Zoland galkap panin ah lungkia a tai in ah Saizang ah a bu khat a tua ciangin ah a sanggamnu kia inn a a simbuk khat pen ZRA te in ah a theih nading a thu om lo, amau tawh kizom kha ngei lo, leiba thangva kineih lam uh zong kigen ngei lo, hehna thangpaihna a neih lam zong kithei ngei lo in ah Zoland pan ah hong taisim, a guk taisim khat pen hia tengah amah tawh kizom het lo kipawlna hiamtawi khat in ah inn ah va phual lua a suam lup theih nading a hang peuhmah tuni dong kuaman a gen zong om lo, inntek lam pan zong kigen lo hi, media pan zong kigen lo hi. Tua zah khat in ah bang hangin ah ZRA panin galkap taisim hi leh ZRA ten a suam lup le suam lum mah ding hi, a mat le man mah ding hi. Ahi zongin ah amau heh nading a bawl lo mi khat a suam lup nading tuni in ah a thu mahmah a om lo hi. Tua zah khat in ah zong Zoland panin galkap khat a tai pen a heh ding pen Zoland te bek mah a heh kul hi. Amau tawh a kinahvawh kha, a kisai kha pen Zoland bek mah in ah ZRA tawh Cinvom cia khat zong kisai ngei, kizop khakna le ZRA te sup le bai nading zong bawl lo ahih tak ciangin ah tuni in ah tua bangin ah hih PDF Zoland cih min ngaih mahmah khat zuau len hong suah theih nadingin ah a kipatna sakhi tui nek in pan leng hih Pu Cin Sian Sum i kisuam lupna vai ahih tak ciangin ah bangbang hi leh mailam ah ei Zoland supporter lo ten zong Zoland mah i cih theih nadingin ah zuau len ci nawn kei ni in ah, tua ciangin ah Zoland panin ah makaite ahi zongin ah supporter te ahi zongin ah hih bangin ah ki-um thei vetvet lo ding thu, Zoland pana galkap tai khat koi tengah bu koi tengah om cih pen ZRA tawh kizom ngei lo khat in ah ZRA ten va suam lum cih pen a piang thei lo thu, penglam galkapte pau le na pa masi kha cih dan tawh kibang ahih tak ciangin ah ei Zomi sungah kipawlna lianin neu ta lehang, mi tawmin mi tam ta lehang, i pilin i hai ta zongin ah tua bangin ah sinau ngei lopi khat a kipum upmawh a, ei kiang pana galkap tai khat pen midang galkap ten va thatsak, gentehna in KIA panin ah galkap tai khat pen hua KNU ahih kei leh AA ten va that ding cih mawk khong va gen kha lehang ei pen mi et normal pek khat khai lo a hong kiseh ding mah bangin ah. Tua ciang Kawlgam galkap tai khat pen Zoland ah bang hong pai tak ciang Zoland makaite bang nuam in ah interview bang i bawl zawzen hi zaw ahih tak ciangin ah tunin kisai lopi khat in ah Zoland panin galkap tai khat pen ZRA te kiang pai le ZRA ten hoihtak na dawn a, na muak a, limtak a na bawl ding hi zaw sop in ah tua bang suam lup nading thu a la om lo hi. Ahi zongin ah a zi Siama Kim Nu pen hih teng panin ah USA panin ah ZFU makaite khual a va zin uh tak ciangin ah interview hong bawl in ah ko pen ka sih dong uh PDF Zoland mah hi ung ci-in ah tua mah hi a sih dong PDF Zoland mah hi in ah a gamtatnate zong a kisuam lupnate zong Zoland mah tawh a kisukha ahih lam pen tua mah ama kam mahmah in zong hong lak kik in ah tua hi in ah amah a guk tai khat pen, guk om khat pen, mihing a guk tai khat pen hua te a kisai lo ZRA te in ah tua zah dongin ah theih nading le a va suam lup theih nadingin ah tua hun tua laitakin zong ZRA galkapte Tedim kim ah tua zah ta in ah tampi a om theih le tua zah ta in ah thauhlanyi cih khawng a om theih nading a thu om lo. Tua khit in ah tua Pu Cin Sian Sum a thah ding man un ah galkap len a sum va la in ah cycle tawh India lam tai to cih khawng zong tua bangmah in ah ahi lo ding pi teng khat i bawl tawmsak ciang tua kipan in ah bangbang hi leh i za nuam ah i za dah zong in ah tua thu tungtang a kipan in ah i gen nop loh pipi a gen hi a gen nuam ta kei leng tua dan in ah social media nong khah kik uh tak ciangin ah hih bangin ah We Love Zomi Media panin ah hong gen kik ka hi hi. Tua ahih manin ah zuau len panin ah Zo len min ngaih mahmah i ngah kik nadingin ah tua kipanin ah hih thuluite kimaisak in ah, mailam ah thuman thutak mah tawh i pulak sensen ding le tua khit tak ciangin ah ZRA te a suamlum a ngawh in, tua khit ciang ZRA te in tua pen suamlum hi ci-in ah, a ZRA te 269 SKS tawh kipawl in ci-in ah Chinte kianga tua lai-a CJDC a pen Zolente lut lai tak cianga kipawlkhawm lai cia Chin media te kiang a puak bana Kawl media te NUG a puak sawnsawn ahih cianga i minam pen hih bangin ah kizuak to sawnsawn ahih tak ciangin ah tua pen mailamah i kidop mahmah ding le tua pen ei le ei kizuak loh ding le thu hi lo pipi hih bangin kimawngawhnate pen tu i hih zawhzah in khiam in ah i khawl mai ding. Tua hi leh i min ngaih Zoland cih pen mi kim in nau, numei naupang a kipan mi khempeuh in ah Zoland ci a hong sap kik nading le i kizahtak theih nading in ah tuni takin ah tua ban a kigen nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah hih hong nusiatna tungtang in ah hi ta leh mailamah ei sung thu khat peuhpeuh zong Kawl media te le Chinte kiangah ei mi ei sa ahi lo kampau kibatpih lohte kiang khawng va kizuak sese, va kigen sese zong i lawhtak bangmah om lo, mi in ei hong neu muk zaw hi. Tua ahih tak ciangin ah i minam zuak lo ding, i mipi tungah itna nei ding, va phual tawh kiciamteh ahih tak ciangin ah tua bangin ah thu ahi lo pipi phuak lo ding. Tua khit tak ciangin ah thu khat peuhpeuh a piangte zong i minam khantoh nading ahih kei nak leh Kawl media te le Chin media khawngah va puak sese, va kizuak sese pen a khawlhuai mahmah thu hi ci-in ah hih We Love Zomi Media pan ah thumna le theihsakna zong pulak nuam hi ning. In ah hih thu tawh kisai in ah Pu Cin Sian Sum tungtang a kipan in ah Zuau Len hong kici in ah tua mah bang Zoland lam panin zong ZRA te pen ZRA cih mah tawh, tua khit ciangin ah Pu Gen Pu cih mah tawh tun Zo Pu Gen, Pu Zo Gen Pu cih mah, Pu cih mah tawh om ngeingai in ah mailamah hih bangin i min hoih mahmahte hong kip nading le a namtui min le a hoih minte a kipsuak theih nading le i hih bangbang i kisap theih nadingin ah ZRA supporter lam pan zong kidawm mahmah ni, mi le mi, ei le ei tak ciangin ah kuamah min hoih lo tawh kisam kei ni. Tua zah khat in ah hih ZFU PDF Zoland makaite supporter te zong mipil misiam vive, mihau vive hi in ah i muh tak ciangin i media te le tua khit tak ciangin ah tua makaite Facebook te ah ZRA te i khaneh sa, tayaw sa cih dan in ah mi zahpihna tam lua mahmah. Tua ciang a diakdiak in ah ZFU in ah bang hangin min Zuau Len hong ci mawk hiam cih leh hih Pu Gen Pu le Pu Zo Gen Pu cih mah lengtongte no fake account teng nam i makaite gentehna in ah ahi mah hi in ah Dr. Pau Sian Lian bang mipil ei Zomi sungah political side tawh amah bek bang Kawlgam lam pan om, India lam pan theihkhialh kei leh Dr. Kham Khan Suan bang om in ah mipil misiam mahmah i makaite om napi in a nuai-a te in ah tua dan in ah ahi lopi kizuak in ah, kizuau phuak in ah, tua ciangin a lobby te in ah Gen Pu fake account le a kipawlpih Zo Pu Gen Pu cih mah a tuamtuam te in ah hih bangin ah a fake tawh maw, zuautat in ah kipawlna dangte ei le ei i kigensiat a, midangte tawh i kizuak tak ciang hih i makaipite maitang bel mang duh in ah bangzah ta in ah tua khit ciang hiah makai hih USA khawngah om Zoland supporter kipawlna makaipite bang ken kong thum dop in ah makaipi na pil na siam lam hong thei in, Kawlte lak ahi zong, Vaite lak ahi zong ah na kikhelna uh, na sangkahna uh pen thei ing, lai pil lai siam vive hi uh teh. Ahi zongin ah na personal uah a no i Zoland i khantoh nading le tua ciang ma-ala a do i le zong ma-ala i a bei man mengmeng nading, a hoih lohna a siatnate zong ahih kei leh fund ngah nadingte bekbek focus a at leng a hoih ding pen no mipil misiam le kipawlna khat i ulian makai hi napi in ah hih ZRA te ginat lohna a tuamtuamte nong at uh a, Zomi Pyusawhti cih khawng, Bawmah cih khawng peuh nong at uh taktak ciangin ah no i value cih na manphatna uh kiam in ah na teikha uh om vet lo hi. Hi in ah makai khat i hih leh mi i thanemnate ei tawh tuate focus lo in ah i kipawlna khantoh theih nading bang hiam i target, ma-ala do dih le ma-ala do ziau, ZRA te ma-ala te tawh kipawlsak sese kul lo in ah Pyusawhti cih khawng a kingawh hi in ah hih Pyusawhti cih pen ken Kawlkam le Kawllai a siampi ka hih loh hangin a tawm khat hiah mipi te adingin a khiatna hong gen in, Pyusawhti i cihte pen nidangin ah Hih Kawl galkapte in ah tuma a aana ong teng uh hi zenzen lo in ah, a diakin ah 1962 in ah Ne Win in aana ong teng hi. Tua ciang 88 in ah Ne Win kiang pan in ah mipi in aana kila in ah, tua ciang galkapte in ong teng leuleu, Saw Maung in ong teng leuleu, Saw Maung khit ciang in ah Than Shwe hi in ah, hi in ah Than Shwe khit hun sunga kipan in ah Cian Khai Ye party te pen amau a galkapte in ah ngongtatte in ah ong uksuak zawh nadinga Cian Khai Ye party ong hi in, tua Cian Khai Ye party te a gualzawh theih nadinga letkai do ci-in amaute khutzat dinga phungzi kineih tuhte, phungzi ahi lo, yebet khawnga gentehna in ah 2004 kima Daw Aung San Suu Kyi Depayin ye khen a, suan a shin ci-in ah tua yebet khawnga thongkete a lu met tolsak un ah phungzi puan silhsak a sat gopsak dan a, tua U Thein Sein, U Than Shwe le, U Kyaw Than Shwe le U Thein Sein hun in ah tua bana suan a shinte zang in ah a kisa, tua lai in ah thau bel pia taktak ken hiam le zum tawh. Gentehna in ah sang naupangte sandapia tapeih mah om leh tuate a suk buai theih nadingin ah Zangkong hau tul loh nading a dal dingin ah suan a shinte zang in ah mi galkap thongkete, yebette phungzi silhsak in ah tua banga a zat uh hi in ah, hih 2011 Nwe U Tawlan Yi a kipan in ah tua suan a shinte pen Pyu Saw Htee ci-in ah, hih galkap puante silhsak lo in ah tua bana thongkete zong phungzi gina lote zong in ah, amau galvan a kisap le pia, mawtaw a kisap le pia in ah a mat nopte uh mansak in ah, mi a bawlsiat sak nopte uh bawlsiasak, a thatsak nopte uh thatsak, tuate pen Pyu Saw Htee kici in ah. Tun ZFU makai mipil milian misiampi to tak khat in Zomi Pyu Saw Htee te ci-in ah, hih a ZRA te a kipawl lopi SAC tawh kipawl in Zomi Pyu Saw Htee ci-in nong ko lawmlawm tak ciangin ah, hih gam thumna gam nihna khawng tua bang Pyu Saw Htee khiatna tawh a kibang dingah nasem kuamah om lo. Banah ka zak khialh kei leh Kawlgam nangawn Kawlpi sung nangawn ah ei Zomite galkapte huh a, galkapte mi mat ding a huh a dalan a sem nangawn zong kiza tam khol lo napi in hih USA gama Zomi movement a a kihelte khawng le Zomi kipawlna tuamtuamte Pyu Saw Htee ci-a nong ko lawmlawm uh ciangin a naupang, numei naupang lah hi lo napi in ah, Kawlkam zong kei sang zong siam zaw ding a lai zaw a khiatna thei napi in ah, Kawlgam ah a om le Pyu Saw Htee kicite a om thei ding hi napi in hih gam thumna khawng USA khawng ah mite Pyu Saw Htee cih peuh nong ko uh tak ciangin ah, na pilna na laitan uh le na kampau ah kilehbulh mahmah le a zathuai lo kammalte Kawlgam sungah i zat leh zong kizang thei, tua ding khopin zong galkapte a ding mi matsak leh, dena i koko ZRA te nangawn galkapte tawh gal a do khawm lo a, galkapte i simnate ah ZRA te a si a liam lah om lo a, tua khit ciang Tonzang khawng ah zong galkapte aitan ZRA te in mi matsak, mi vua cih zong om ngei lo. Hi napi in ah hih bangin ah a gam thumna nangawn ah Zomi kipawlnate, no ei mit ei lungsim tawh kituak lote pen Zomi Pyu Saw Htee ci-a nong ko lawmlawm tak ciang na teih kha uh ciam mahmah leh no i value pen niam mahmah hi. Tanlang mucu sen phial in ah om Kawlte pau le i lungsimte auh tan ciah thei lo ahi. Tua ciangin ah i ngaihsutnate hong sangsak un. ZFU makaite, PDF Zoland makaite, nunga kiteel thak, Atlanta khawng kiteel thak makaite kitheih vive hi. Laitan nei mipil misiam mihau vive hi in ah, i background ah kitheih vive hi in ah, tua zah standard nei napi in ah i makaite zong a PhD khawng makai pil om napi in ah, en hia tenga tanlang lawi nungzui, bawng nungzuite level a Zomi Pyu Saw Htee te, 914 te peuh mawk ci in ah, kam sia lian ahi lo ang i theihnate, ei knowledge te niam lo mahmah i tak ciang ah hih mun panin ah khatvei ken hong phawksak nuam ing. Tua zah khat in ah 914 tawh zom mai, 914 Bible khatvei a kicing in ah hong gen in, ahi zongin ah tulai, tuni tak in ah tomcik khat kikona tam lua, Zomi Pyu Saw Htee cih leh 914 Zomite cih tam lua, tomcik lik tuni tak in ah a kicing in hong gen kei ni, a 914 lian hong gen ning in ah. Ei pen tu Kawlgam ah minam ke, minampi hi lo, minam ke 135 hong ciamteh in, tua lakah Chin State sungah Chin Myone Su, Chin pen minampi dan khat ah hong Kawl kumpi in ah le Mikangte hong piak min hi in ah, tua Chin sungah nam ke 53 om hi in ah, tua nam kete pen nam ke hi in, minam taktak hi lo in ah, nam ke ahih tak ciang a, nam ke pan nampi i hih theih nading in ah i kigawm theihna 914 ahih manin ah Zomi a kigawm ni cihna hi lel in ah, tua lo ei koh neih teng pen minam min hi kikeuh lo hi. Bang hang hiam cih leh Guite koh, Guite minam cih om lo hi. Tedim minam zong om lo hi. Tedim zong i khuapi min hi Tedim a nei tuam om lo hi. Tedim ah i vekpi in tua ko a nei khempeuh pen Tedim ah kiteng khawm hi lel in ah, Tedim minam ci a tuam in ah beh le phung in zong a om hi tuan lo. Tedim pu, Tedim pa cih zong a om hi tuan lo in ah, tua zah khat in ah Teizang ahi zong, Sihzang ahi zong, i ko neih khempeuh pen namke ko hi lel, mun le mual khua ko hi in ah, tuate peuhmah minam min hi dek suai nai lo hi. Tua in ah tua namke teng pen nampi khat a cin theih nading ah kigawm siam leng hi. 914 Zomi in kigawm leng, a mimal tam leng nampi in ah hih Chin tawh level ah hong kiciamteh ding hi cih tua a deihna hi in ah, kikoko nading le tua 401 pan a 453 ciang i neih man a ei nampi a Kawl kumpi in hong ciamteh hi kikeuh lo in ah, namke lel khat le khuamin khawng, gentehna in ah, hiah ka gen zel mah ban ah Tulsa ZBCM Pastor Sia Thang Boih bang ei leh, amah Teizang hi in, Teizang in zong ko nei ve, 425 hiam khat ah. Tua ciang amah Guite ve hi in, Guite in zong ko nei lel in ah, hih pen minam min ahi kikeuh loh zia le, Kawlte in ah a bang tawh bangci bang a hong ciapteh hiam lo kithei lo. Ahi hang namke pan nampi i suah theih ni hi 914 a kizang hi lel in ah, tua dan a kizahpih nading le kiko nading, a ki-etsat nading peuhmah in ah hih kote a zat ngam huai lo. Ei a dang vekpi in ah kam phen a kul lo teng le ngeina, pau le ham, lai a kibang teng nampi i suah theih ni ding hi leh cih hi lel in ah, tua ciang 914 cih zong gamdang mite cih in ah Rohingya khawng tawh a tehta lawmlawm om in ah, Kawlgam pan i lenkhiat sauvei na, sauvei ta a thu thei nawn lo i hiam bel thei khang in ah, hih Rohingya te le ei Zomi bat pong ten kat pa yong maw, phingkala a neite kibang lo hi. Rohingya te pen 2010 kum in ah U Thein Sein in ah ama Ciangkhai party te in ah, Ciangkhai party te a zawh nawn loh man in ah, hih Rohingya te pen gam mi hi lo, Bangladesh pan ah hong tai phei, hong let phei te in ah me a khiat theih nading a, illegal pan in ah white card ci in ah tua Ciangkhai card bawlsak in, tuate tawh ahihte hi in ah, amau pen 914 a om le zong, ei Zomite i om le kibang thei ngei lo, gamdang mi cih theih nading mahmah ei Zomite om lo, bang hang hiam cih en mat pong ten card nei, tua tawh i identity pen mat pong ten card hi in ah, tua Rohingya te le Zomi Rohingya cihte khawng a gengente pen hiah tanlang level ciang hi in ah, thu thei lo, tangthu la thei lo, lai hoih taka a sil lote hi in ah, tuate level ah hih ZFU, PDF Zoland makaite in ah 914 Zomi peuh nong cih lo lo tak ciang a thu theih loh vai mah maw, thu kal loh vai mahmah. I laitante sang napi in tua lamte thu i gen ding le mi i khaneh nop a, mi i tayaw nop le lai i post ding le thu theih huai veve hi maw. Tua dan in ah thu nung thum a tangthu tawh piang thei maw, piang thei lo. Kawlgam a minam ke vai khawng i sut nop lo, Kawlgam pum a minam ke bangzah om a, a minampi bangzah om a cih khawng zong state bangzah. Tua ciang i minamte Kachin, Chin i cihte khawng, Kaya cihte khawng mi hong piaksa vive in, Kawlte hong sapna le in, English, British te hong sapna vive hi in ah, i hihna taktak tawh kisam i etteh ding in ah, i sanggam Mizote bang nidang in ah leitung in ah, leitung world record ah UNO te nangawn in Lushai a ci a, Lushai Hill ci a ki record mai. Ahi zongin ah 1986 ah maw, amau Mizo National Force, Front te hong hat uh tak ciang ah, tua movement hong hat tak ciang tun Mizo leitung in ciamteh a state min uh zong Mizo hi pah in, amau zong tua Duhlian khawng, Sailo khawng, ei mah bang a tua i ko nengneng teng nusia in Mizo hong ci uh tak ciang amau zong a gam India kumpi ta le leitung in ah tun Mizo a a ciapteh mah bang ah eite zong tun in ah i minte a hoih mahmah den a, Zoland a hoih mahmah pen Zuauland i cihna pan khawl ni ka cih mah bang ah i khawl theih nading zong mailam ah i zuau phuahte le tua dan a Pyu Saw Htee ci a i kikote, tua khit tak ciang ah Rohingya Zomi, Rohingya 914 cihte pawl kam hoih lo peuhmah makaite in ah khawl phot leng i nautangte, i supporter te hong khawl ding uh hi. I makaite ngiat in i personal Facebook khawng ah, Zoland a makai pipi le panmun lian pipi te in ah, tayaw sa khawng, khaneh sa khawng nong at uh tak ciang hiah a nungzuite bel a kiko ding, nisim a i kitot ding mah hi in ah, makaite bek in ah kiko lo in ah, kikhaneh lo in ah, kizahpih lo in ah, thunamtuite suah in ah i ma nawt ciat leng tuni in SAC i do le SAC do pah. A gentehna in ah ZRA te ngawh kul lo, SAC tawh kipawl takpi le i kaplum pah lel kei ding maw? Tun a kipawl kikeuh lo, i kaplum nading om zong om ngei lo khat pen kipawl kipawl ci in ah minam dangte kiangah zong i va zuak liang tak ciang i zuau phuahna pen tua hang a Zoland min ngaih mahmah pen Zuauland hong kici cih khawng na hi in, tua ciangin ah Bawmah cih khawng zong, Letkai Do cih khawng, mah a lai i sawltak sem a, hih USA gamah Zomite lobby a sem a, mah a la hoihna le fundraising hawh a hihsak kuamah ki-om ngei kikeuh lo, Pasian mai le hih mipite mai ah ken gen ngam ing. Tua zah khat pen bang hanga bawm a cih khawngah ei i media khawngah zang in ah, a makaite khawng in ah tua bangah i pau gawp taktak ciangin ah, tawlanyi sem napi in nainganyi thei bek lo i tak ciangah maw, tua pen khawng mahmah hi. Kitot kiselnate pen a taktak in ah ei ZRA supporter le ei PDF Zoland supporter le i kitot nading neng cik khat zong om lo. In ah a tamzaw pen kipatcil in ah, Zoland hong kipatcil in ah, ZRA te zong training pia mah. Tua le khasiat napi pen buk ah va halsak in, antang teng va hal in ah, tua teng khasia lua cih tawh tuni dong mawhna lam aisak lo, nong thum kei uh le ci ei zong, ei ke thaute hong matsak uh nih cih khawng a tuamtuamte na le muh mate ei kitheihsiamna lam a sa lo in ah i om tak ciangah tua bangah piang hi. Tun tua teng kimaisak lo, tua le tua buk ah supna teng pen Kawl sum in bangzah, tua antang le buk kihal teng maw, tua teng bangzah supna om ning a mawng tuah le cin. Tua bang na sa ei le ZRA te hong tua ci bawl le, tua le nung in ah PDF Zoland te na Tedim ah miuh teng taipoi hong bawl in ah, a Zoland ten bel innte hal het lo ding, saite hal het lo hi. Ahi zongin ah tua miuh teng taipoi ah hong sim sese lo hi leh, Tedim ah ngongtatte hong sim sese lo leh tua inn 30, 40 tang kihal teng pen ahi cia om ding hi mawk ahih ciangin ah, ei i buk hal a sum bei pai bei teng na i sak leh, Tedim ah inn 30 teng a neite i mipite i na sak nading zong i khual kul ding hi. Tuni in ah ei buk hong kihalsak man a khasia thangpai hi leh, en Tedim a zo lo ding pipi, i mahabyuha hoih taka suai lo pipi in ah miuh teng taipoi ci i si va sim man in ah en i hal lo hang, ngongtatten amau le amau, amau a hal uh supnate, Zomite supna, mipite supna hi a, tuate nong tuni ciang dong a khantawn uh in ah mangngilh mawk ding hiam? Tua ciangin ah ei thuakna le ei khasiatna pen neu cik khat hi a, khua tengah pen Tedim khua sungah supna teng pen lianpi hi, van le lei a kikhai ding hi. Tua kong cih tak ciangin ah nungah tawm kong gen sam ah pen ah, Tedim miuh teng taipoi dingah zong kimawhsak nai lo in ah, PDF Zoland a commander pa khat in ah zawh loh ding lam thei, i galvan kikim lo, gal tha kikim lo i tak ciang hih Tedim ah va sim le hang, ei sum zaw, mipi sum zaw ding a cihna tawh, a nungzui hon khat tawh Tonsim lam paina Lamka lamah a pai hi in ah, ama hangah Tedim kihal hi lo pai. Tua hi in ah Zoland te nong innte a hal hi kikeuh. Ahi hang khua tengah khuai thum bu khat pen i va kap leh, a bu a i hal zawh kei a i va kap leh hong deh ding pen amau mawhpuak hi pai. Tua hi tak ciangin ah hih tengah i Zoland a commander pa i ngaihsutna zong a man a dik ahih lam, mahabyuha hoih lopi tawh i tha kikim lopi a i hih pen, tua ten kong kawk tak ciang hong mawhsak kik ing, no hal hi kei. Ahi zongin ah no tua ranpi in ah zo lo dingpi in ah Tedim va sim kei leu cin, kuamah galtai lo ding, kuamah inn kang lo ding, kihal lo ding, mipi supna om lo ding hi. Tuni in ah tua thei ahih tak ciang i commander pa in ah a khua le a min kong gen kei dia, tua bangin ah a ut lohna tua hang, tua mah bangin ah hia tengah buk a ZRA te in ah kitheihsiamna om loh man a a hal teng uh supna sa in ah, tua Tedim khuapi a kang supna pen van le lei in ah tam zaw ding hi. Tua i cak ciangin ah tuni i hehnai thangpaihnate ultungsak lo in ah kua hiam i do, ma-ala do i le ma-ala hi lel ding. ZRA te nong CNF te a dika in ah CNF te hi, tu laitakin ah Tonzang zong Mungmung te, Thangsawn Mung te in ah ama khutnuai a koih hi, bangbang le amah pen i Zo suanpi hi, i mipi hi, ki-it hi, i laizom hi. Amah kimudah hi lo hi in ah, ma-ala te in ah 2008 Pingpei thukhun pen za ah 25% pen galkapte ngongtatte in ah a mun automatic ah a lak uh hi in ah, tun CNF te khutnuai a om PDA ahi zong, CDM, CNA ahi zong, CNF te Chinland Council khutnuai a om hiamtawi teng in ah a thukimna uh Chinland Council i constitution pen za ah 27, tua ngongtat ma-ala te sangin ah tam, percent 2 val in ah tam zaw lai tak ciangin ah, tua bang constitution a hoih lote a thu kideih lo hi. Gentehna CNF te in ah a constitution bang uh, Tedim Tonzang ahi zong Chin State bup a khuapi kua teng huam in ah 100 ah 100% za a za i tan kikim in ah hi leh, CNF zong tu a zah in ah Tonzang hong lak uh tak ciang zong kuaman mudah khol lo. Ahi hang in ah tu in ah bang hang in ah Mumung ki-it napi in ah bang hang in ah a Tonzang ah CNF te a om kideih lo hiam cih leh, CNF zong a kimudah hi kei. Ahi zong amau i a mu constitution uh pen Pingpei thukhun a bawl ngongtat mah a late a sang in ah suk zaw lai, ngongtat zaw ding uh. Thanna saya khempeuh, department khempeuh ah CNF te automatic in ah 27 over percent la uh ahih tak ciang tua kideih lo hi. A mi ki-it in ah, a mu uh a policy. Kawlte in ah mugu, lugu khenyin mugu pin ba a cih mah bang in ah, mi nong it leh na thu uh khel un a cih mah bang in ah, tuni in ah tan kikim lo. Mah a late sa a suk zaw CNF te ahih tak ciang in ah, tuate tawh a kipawl lawmlawmte zong tuni in ah ngaihsut huai mahmah hi. We Love Zomi Media pan in ah kong theihsak nop in ah, mah a la deih lo a, Sakasa deih lo a, ngongtatte deih lo a, do in ah awng in, i nuntakna te piakhia in ah, i pawlpi Chinland Council ta pen mah a late sang a 2% a tam zaw lai, tuate khut nuai om leng mah a la sang ngongtat zaw ding, fascist zaw ding, communist zaw ding hi. Tua hi ciang ah, thu pen kua hiam i pawl, kua hiam i gal, i theihsiam mahmah, i khinkhai kul hi. Tuni in ah tangthute tel siang lopi, neingan yi tel siang lopi a tawlan yi i bawl tak ciang tua pan ah ei le ei kitawng, ei le ei kizuak, Kawlte kiang, Chinte kiangah i belh loh ding pipite va kibel kha. I lawm le i gal theisiam lo in ah, knowledge, neingan yi knowledge tawm lua hi. Paite Tribe Council a makai thak hong ngah pa in ah, a thugenna, ZNTV tawh a thugenna, Burma lam, Kawlgam lamah i sanggam unau, i Zomipihte pen politic lamah, galkapte ukna nuai-ah, dictatorship nuai-ah om den uh ahih tak ciangin ah, amau pen hong zekai mahmah hi cih pen a dik mahmah hi. Ei Zomite i kipawlna om sunsun pawlpi a zong, Zomi kipawlna sunsun party a zong khat peuhpeuh ah, ei bekin ah thu nei nuam, ei bek, ei bawng teng bekin thu nei nuam in ah, thu neih nopna bekbek tawh. Tun taktakin ah, Sakasa deih lo a kidiang i leh, Sakasa deih lo ngongtat bulu mah late do nuam i leh, hih Chinland Council i constitution peuhmah i deih nading a thu om vet lo hi. Tua hi tak ciangin ah, i theihsiam ding maw. Tua hi in ah, tua khit tak ciangin ah, ei mi sungah bangbang leh hih bangin ah, i media te ah zong, makai i hih leh zong, tua ciang pastor, Pasian nasemte zong, ei i hihna, i mawhpuak tawh kizui in ah, i personal Facebook post te ah zong, ei thu ahi teta lo in ah, nang bang na hiam, gina maw, gina lo cih pen na laimalte ah kitheih lel hi. Tua ciangin ah, mah la hoih taka do na hih leh, mah la na donate bekbek leh a hoih lohnate i gen ding bei lo ding hi. Tua ciang i kithutuah nading, ZFU, PDF Zoland kithutuah nading, a khantoh nading, a picin nading i gen ding bei lo hi. Tuate a bei lo kawmkal ah, hih ZRA peuh mah la tawh kipawlsak in ah, i koko a, i zuakzuak a, zuau i phuahphuah a, genpu, genpu, genpu. Tua khit ciangin ah Pu Zo genpu cih mah, Zo genpu cih mah teng tawh i hih hih leh mi in ah i min ngaih mahmah Zoland pen Zuauland hong ci suaksuak ding a, hong koko ding a. Tua teng a bei theih nading hih bangin ah fake account mahmah, Pu genpu ahi zong, Pu Zo genpu ahi zong nong khawl himhim uh leh, tuate hong tawm ding a. Tua ciangin ah Zoland makai, ZFU makaite zong hih bangin ah ZRA lam bangah a makaite in ah social media khawng nak zat lo khol lo lel hi, ka theihkhelh kei leh maw. Tua ciangin ah supporter kipawlna We Love Zomi makaite zong in ah, a tuamtuamte makai ah maw, tua bangin ah kuamah personal Facebook khawng ah ama i idea te a post tam muh khol lo hi. Hi in ah a tamzaw diak in ah ei Zoland lam pan ei zong in ah tua ciang Chinland Council tawh a kipawl na sunga a huzap a om makai ei tek kithei lel hang in ah, Norway lam ahi zong, Aussie lam ahi zong, tua teng mah in ah thu hong gengen in ah, hih ZRA hoih loh lam, i minam sunga kipawlna gentehna in ah a kisai lopi ZIUSA khawng mah a la tawh bang hi a kuihkuah a, tua dan in ah ei thu ahi lopi mi thu a gen teng pen tuibel sunga tui a dim loh man a a kiloklok tawh kibang in ah tui a dim kitket ding a i upmawh tampi tak, leitung laitan sang tampi tak sin napi in ah, ahi hangin ah cim het lo in ah, tuni in ah mi siatna, mi ginat lohna, mi thanemna teng tawh a gen a, a post a ni tum om in ah, tua ciangin ah i media mahmah Zoland Voice media te ah zong, a galkapte hong tai leh zong, palikte hong tai leh zong, amau i biuhate, amau omdante dong lel in ah ZRA tawh kipawlsak nop man a, tua question te, Sitana ana va dong, Tin Adama va dong cihte pawl te hong tam luat tak ciang a, PDF Zoland pen zuau len hong kici mawk hi inah. Ahi zongin ah tuni inah makai lamte dong a thuman thutak mah hong gen un la, i supporter te sungah zuau phawk le fake a khong a zang om le zong, kikho inah, kikham inah, ZRA supporter lam panin zong mi ko lam khiam inah, fake a khong zong khiam inah, i kiko hang bangmah khiatna om lo. Kona kammal hoih lo, kamsia zangte zong ei ginat loh lam a kikho laklak mah hi lel hang. Tua ciang a laitan sangpipi nei napi inah i personal Facebook khawng a kammal gina lo le mi gina lohna gentehna tua Piu Sawt hi cih khawng, 914 Zomi cih khawng tel thu, thubul thubal tel mel lo a lai post te pawl zong i khawl kei leh makai i hihna pen hua tengah lawizawi, ganzawi, bawngzawi te zui a, gamlaka vakte level a i om lawmlawm tak ciangah USA khawng tung napi, minam makai kipawlna makai, mi muan mi suan a teel hi napi hang inah, tua bangah i om lawmlawm tak ciangah tuni inah i manphatnate kiang i minam sungah tuni inah a piang thei lo ding thupite kizuau phuak inah mi tungah va kiko lai inah va kingawh cihte tawmsak inah kikonate a tawm theihtheih ni inah, kei a kipan inah media ten zong thuman thutakte bek pulak ni. Tua ciangah makai khempeuh zong i personal page ahi zong, i Facebook ahi zong inah, tua khit tak ciangah kipawlna i page te ah zong tua bang thusuaute khiam ta ni. A diak inah i supporter i kipawlna sungah lobby te maw, lobby te ahi zong inah, seli te ahi zong inah, ei thu bekbek ei kipawlna khantoh nading, mipi tungah fundraising i ngah nading le mipi voice tampipi i ngah nading le i galte i zawhzawh nading inah ei le ei sung mah kihi inah, i kima omte khawng va koko se, va sel phopho se lo inah om le hang tua le i minam sung hong cidam ding hi. Tua i ciangah a lang nih tuak inah Zoland supporter te zong, ZRA supporter te zong i ngim i tupnate hong tangtung le Zomite phattuam nading hi. Tedim, Tonzang, Cikha, Khaikang, Kawlpi suk nangawnah ei teng denah Naukim in la hong sakna, thu hong hilh mah bangin ah, kipumkhat in om leng i galte i zo ding a, tua ciang i sisan kibangpi a kuamah minam dang om lo hi a, tua ciang makaite zong makai i hih lam gentehna in ah sanggampa Kim Tuang hong kisuam lupsak bangin ah, tulaitak a ZFU PDF Zoland a makai a mual le suan, Aussie pan ahi zong, Singapore pan ahi zong, hon khat in ah mi dah mi kap a lungleng a lipkhap taka a ngawng kitan in ah, kithahsak in a luang nangawn kipia lo, kipia lo kawmkal a online pan a hih tui mangpa cin ciamnuih khawng bawl in a, tua teng pen ZFU a a panmun lianpi ngah teng na hi mawk in ah, video clip khawng a tua bang i hih tak ciang a, tua le a Kim Tuang pen hawmun a kisuam lum hi napi in ah, haicin khawng tungsak mawkmawk in ah online khawng a gen cihte pawl hi in ah, i zate lian, i kum zong tawm nawn lo, kum 50 val mawk, pawlkhatte bang kum 70 bang pha mai. Ahi hang a mipite mai ah ahi lo pipi, misi khat pen gentehna in ah ZRA te CNF tawh kikap in ah nih maw thum in hong nusia in ah lungdam ing ci in ah Facebook khawng a post liang cihte khawng. Tua zah khat in ah PDF Zoland te hong nusiat le zong ZRA lam pan in ah mi khangno khat a sih man in ah nuam ding in ah, sihna a nuamte pen a lamdang veve, Pasian biakna neih loh vai mahmah. Tua hi tak ciang ah lipkhap huaite lipkhap ni, tuni in ah zuau phuahphuahte lipkhap huai hi, kikokote lipkhap huai hi. Tua hi ciang makaite, ZFU makai, PDF Zoland makaite le ZRA ahi zong a makai, Zomi makai khempeuh in ah panpah ni in ah, lipkhap huaite lipkhap ni, kizahtak tek ni, kipawlnate i minte mahmah hoih tak mah in ah i phuah i tak ciang ah i min mah tawh kisam ni. Ei teng in ah makai teng in kuamah kikoko sese lo in, kiselpho sese lo in ah, kizahko lo in ah, Pyusawhti khawng ci in ah a tuamtuamte kikoko se kei leng i nungzuite zong phatuam dia, i nungzuite zong i khoh ding. Tua zah khat in ah i kipawlna tik a fek a khawng a zang ahi i lobby-te, genpute a kiban, lengtongte a tuamtuam, a Zo genpute a kiban, i khoh masiah tua dan a zahpihna le min hoih lote tawh hong kikoko ding in ah nuam lo ding. Kei bang hih leh Pasian mai le note mai ah, PDF Zoland pen, Zoland pen a hoihna pen a hoihna mah a mu. Tuni ciang ken Zoland ci ngei lo, Zoland mah ci. Ahi zongin ah tua bangin ah Pu Cin Sian Sum vaite ah a hi thei ngiat lo ding, Zoland pan a gal kap ut nawn lo a lungkia a tai khat buk kawmkawm le a bubu khat pen ZRA ten tua a theih nading thu peuhmah om lo, va thah a suam loh nading zong om lo. Ama thu a thei ding pen Zoland bek om a, tua hi ciangin ah a hong kipatkhiatna tua dan ei ciang tuni takin ah i min i puamte hoih mahmah hi. ZRA te zong ZRA ek i cih manin ah a phattuamna om tuan lo. A sih uh tak ciangin ah, i nuam hangin ah zong a phattuamna om tuan lo, tua zah khat in ah, Zolandte panin ah tangvalte, Generation Z te, gal kidona pan hong nusiat uh hangin ah ei phattuamna om tuan lo, nuam nading om lo, dah huai vive hi. Tua ciang ei pen i gal kibang hi zen lo in ah, ZRA ten a do ding a deih uh, i gam sungah om dingah a deih loh penpen uh CNF te hi. Tulaitak in Sianggen sisat leng Chinland Council nuai-a a pawlpih thei teng pen CNF ten hun khat lai-a hiah, Tedim le Tonzang gungal gamgi zui-a CNF te i vuakna thahna le, a tin a dam a maw, phal le phal loh kizui lo in ah, a khaidonna setci siahkaihnate a thuak ngei lo tengin hoih a sa a pawl ngam na hi ua. Tua bangin amaute nidangin tua i mipihte thuak mah bel a thuak kha lecin tulaitak a Chinland Council nuai-a om PDA zong, CDF Tonzang a tuamtuam ten zong no zong pawl ngam tuan lo ding, lipkhap ding hi uh teh. Tua ciang ah a CNF te kimudah hi lo in ah, a gamtatna kimudah hi, thute uh, sakasa sangin ah a suk zaw, anashin a san zaw, constitution a neite lawmlawm va polh sangin ah ei le ei kipawl in ah i gamah ei le ei ki-uk theih nadingin ah phu le a hun sia kawmkal ah thuhoih thupha a kibawl thei ahi lamte nainganzi i kan mahmah ding hi. Tawlanzi i bawl sawm lai le nainganzi, Kawlgam nainganzi i theih mahmah kul hi maw. Tua ciang ah tuni takin ah i khup nadingin ah bangbang leh dena la hoih la ngaih i zang mah bangin ah i minte, Zomite pen i min a thupisakte, min i kiphuah khit nak leh tua min zui in ah, min a hoih mah bang Zoland i cih leh Zogam khempeuh huam ni. Tuni in ah Tedim myo pua kim, Tedim kim bek, uk sawm sai sawm mawk in ah i hih leh Zoland i cih zong Tedim land, Tedim myo mah kim le khua kim teng bek hong huam lo in ah i min in Zoland cih ciang a Zomi i cih tua dan in ah kamphen a kul lo, ngeina pau le ham a kibang teng hong huam kawm in ah thu hong vaihawm un la, Zoland a ngaih mahmah. Nidang a Zuauland ci-a hong ko, hong samkhate a kisik ding phial in ah hong kiniam phial un la, minampi lungsim hong nei un la, makaite zong i personal Facebook page hi zongin ah kipawlna i media te Zoland Voice TV te ah kilem nading le kimawhsak, tuate bekbek gen in ah kimawhsakna le ZRA te mawhna sasizona zonnate hiam in ah hiam zong hi lo in ah tuate zang nawn vet lo in ah Zoland khantoh nading, Zoland a hoihna, Zoland thupitna bekbek, Zomite a ding bangteng ka sem uh, mailam bangteng sem uh cihte bekbek mi thu gen lo in ah ei a gen le tuni in ah i ki-itna, i kilemnate hong khangto ding hi. Makai mipil misiam le tampi tak Generation Z te tawh a kiform ahih tak ciangin ah tua bang om leng tuni in i deih napi pen in ah i minam sungah kikote khiam ni in ah kipumkhat zo kei phial lo in ah kido kei ni. Tuni in ah i mawh hun, i khialh hun zong om mah ahi zongin ah tuate tehkak in ah kimaisak in ah kalsuan ding hi lel hi. Tuni in ah ei tungah hong kibawl bekbek i lungkim kei leh ei hangin supna zong a lianpi zong mipi in a na tuak veve ahih tak ciangin ah tuni in ah i hih lohnate kizuau phuak in ah kingawhngawh kul lo hi. Bawl tawmtawm kul lo hi. Ei midang sadang hi lo hi hang. Zolandte tupna hong lawhcing leh Zomite supna ding om lo ding hi. ZRA te tupna hong lawhcing leh Zolandte i supna zong om tuan lo hi. Tua ahih tak ciangin ah i kitalsik nading, i kido, i kikah nading le i kiko, i kisel nading om lo hi ciang makaite mahmah in tuni tak a kipan in ah thuhoih thupha tawh i minam puah in zun in ah i min ngaih mahmah, i minamtui, i min a namtuite mah tawh kiho in ah kisam in ah kalsuan tek ni ci in ah tuni tak in ah hih We Love Zomi Media pan in i thulu bang in ah Zoland pen, Zoland mah in sap ding hi, Zoland cih ding hi lo hi. Hong kipatna thute thei le hang zuau pen phuahhuai lo hi. Tua ciang thuman thutak tawh Pasian maipha zong in ah minam makaite in ah panpah in ah i minam sungah Zomite kikal kitheihsiamna om le in ah mapang khawm ciat ni ci in ah tua teng tawh tuni tak a ding in ah pulakna hong nei ning. Nakpi takin ah hong ngaihsak khempeuh tungah lungdam. bangbang sem khawm ni. I neih bangbang zang khawm ni. Tua hi leh dogalte zo zo ding hi. Zomi aw ka lai, zom aw ci khat pum khat hi hang e. Kipai thei lo, kihuan thei hang e. Tun sung khat a piang hi hang e. Unau lai zom bek hi hang e. Teng kikhat in mah bang pang khawm ve ni e. Ki-itna tawh kalsuan leng kua tan hong zo ding hiam? Kici tuakin luang khawm leng kua in hong do zo ding hiam? Lau le Zomi mainawt nisim thu khat in luang khawm ni. Kua hiam kua gal ka lau lo, kua ta kua mi ka